kukhonumento endlela hamba ngikuxolisa kumprofethi ukuthi angikhonanga kudede imvuselelo lentela umprofethi ngenxa yokuthi ngena laphana lapha. Haleluya. Bathi ngicela kusho ukubonga kakhulu bazalwane isupport yenu leminikelo yenu ya last week. Haleluya. Siyambonga Simakathe kakhulu. Ngilekitolo bazalwane ngayo perform again blessing 8. Haleluya. Bekumele kusale 6 and siyambonga uNkulunkulu ukuthi this is the song I sang itolo bazalwane. Haleluya. So ngenile top 6 bazalwane akayeke kwami ngiyabonga ngikhamba kwemavoti ngibe number 3 bazalwane. Nokusho ukuthi bazalwane kufuna nyuke emasokisi manje semthathe lo number 1. Praise the Lord. Ngicela bonga kakhulu support yenu bazalwane. Ngicela wedete ngaphambili. Haleluya. Ngicela aphinze ukuthi sichubeke bazalwane amalayini solo avulekile ekuvota. Idikipa ke takhe praise lady lo ngasho ukuthi mina ngiyasifuna sa praise skipper sing 90 rand. Haleluya. Uthi nje ngifuna kumgcoka praise ngambe ngikhankasa ngayo umsebenzi wonke. Haleluya. Ungasikoda kini sing 90 rand sona. Haleluya. Kukhipha ideposit kuphela babe basprinter then so ngayicethela lelenye. Haleluya. Solo siyachubeka bazalwane kubhaliwe la ngemuva chobukele naba. Solo siyachubeka siyavota inombolo yami ku109. So ukuthi uya SMS na Swazi mobile kuphela. So SMS ku109 SMS 109 lo message yakho uSMS le 79242. Haleluya. iSMS yeke bazalwane ibita 50 cent nje kuphela. Lokusho ukuthi umunye unga SMS akamiliyoni unga SMS akambiliyoni. Haleluya. Ukwenza bazalwane lokunye bengishido ngokuthi nangabe kukhona lothi mina ngiyavela phela ko SMS ama 50 cent lokunye uyavela phe. Ngingacela ukuthi ungasho ukuthi impostoli naye ngicela manje singabese thina sesiyavota on your behalf ulethe le mali kumpostoli. Ngiyabonga kakhulu bazalwane support yenu. Saturday ngiyachubeka kanjani nalabo abafuna to support abazalwane siba ezulwini ka water ientry free bazalwane ezulwini ka water nga 2 to 5 bese kulabo labana eSwatini channel S niyabukela every Saturday na Sunday nga 2 to 5 siba live nakhona lapho. Ngiyabonga kakhulu bazalwane. Every nankulunkulu encwadzini ya Matthew ngasiya khona Matthew 11 verse 28 ngasiya ukala khona sibese siya Johannes 6 sibese siya qhubeka. Hallelujah. Khona manje wanzama le cordless akathi kanjani kube khona la kondawo la le cordless yami Amen. Okay, now tell us
uma sesifile sithi amen tawo siyasifundela uthando elibhayibheli amanivule kwakuye namafena abhala namavesi haleluya shenze kufuna selephathi ithembu kubazalwana haleluya makwende kanjena amen. Okay, bakhona laba lo senifikile bazalwane aseniphambe nandale so manifikile. Okay, siyabonga haleluya. Okay, ngicela sifundele uthando Matthew 11 28 29 and 30 makakhona Wotani kimi nenonke lenikhathele nalelisinva yimithwalo ngitaniphumuda. Bekanini ijoko lami etikwenu nifunze kimi ngobe mina ngimnene ngithobekile ngenhlitiyo khona ngiyawuthola kuphumula kwemiphefumulo yenu. Ngobe lijoko lami lilula nemthwalo wami awusinzi. Amen. Ngicela uye ku Johannes 6 verse 1 la sawufunza khona. Emva kwalokho Jesu wahamba waya ngesheya kwelwandle laseGalili. Okay, ngifuna nikunake bazalwane. Ngifuna nikunake. Ngicela sikunake lencwadi, ngicela sikunake lokho kushiwo kona incwadi ngoba ngawukhuluma ukafisha, ngeke ngithi ngabamfisha, sibese siya ezindleni senkosi. Yeah. Emva kwalokho Jesu wahamba waya ngesheya kwelwandle laseGalili. Lolu lwaseTiberiyasi. Siqumile esikhulu sebantu samlandzela ngobe sasibone tibonakaliso labatende kulabagulayo. Jesu wenyukela entshabeni wefike wahlala phansi kanye nebafundzi bakhe. Umkhosi wamaJuda weliphasika bese usedvude. Jesu wathi uphakamisa imehlo wabona ukuthi isicuku lesikhulu sitakuye. Wathi kuFilipu, labantu sitabathengela kuphi tikwande kuphi? Nekunake neyabamos. Lethi iBhayibheli Jesu ubona abantu labaningi betabuye. Akabuthi ukuthi niyeva ukuthi uthi sitabathengela kuphi. Shothi makabuthi uthi sitabathengela kuphi ikhona le mali yokuthenga neyabamos. But inkinga ngila sitabathengela khona neyabamos. Nekunake lokho ikhona imali yokuthenga but sitabathengelaphi bona sifuna lenzawo asive Philip uthini abembuta lokho amhlola nje ngobe yena abekwati labekwenda shothi bekambuta amhlola yebo qhubeka athi Philip waphendula wathi tingwale tingemalangeni lang 200 tingeke tibeneke uma kulowo nalowo atfolela ucetwana nje neva masazara Philip lana uphevula imvula ngakabutwa yona akukabutwa ukuthi banganelwa kudla nokunganani babutwa ukuthi kungapholakala kuphi kwaze kwafikwa lela kungapholakala khona ikhona imali yokuthenga elitabalela bonke kubutwa Philip uthi Philip kutawutholakala kuphi uthi Philip lokumalela lapha ngoba bekade ma-account kakhulu Philip amen lokumalela lapha kungaba imali lengaka niyebo sozalwane. And ngifuna sinake ukuthi awuphinza aqhubeke ngifuna sinake kube bengaleka sihloko isemoni yami namuhla bengathi kule semoni yanamuhla nika uNkulunkulu niyebo sozalwane umthwalo wakho yena utakunika wakhe lolula lona latakunika yena lokhu lakatakunika yena kona amen kulula and lokhu latakunika kona kutanilela lonke amen because kunebazalwane you know iBhayibheli mangabe kwende wasifundza leli verse leli bamikubathi kokutsima kukhulunywa ngalokufele kakhulu ucatshe umflo ongakholwa niyebahos and masikholwa already sesiphumulile but bakhona labanye khona la ngekhathi ephumuleni abangaphumuli nabanye abangakaphumuli ngekuthi abakholwa amen abalukholwa live laNkulunkulu abakholwa loNkulunkulu akushilo so uthi ke lana uNkulunkulu kuFilipu sitabathengela kuphi Philip ukhombisa ngakholwa akababuthi ukuthi banganelwa kudla lokunganani Philip kunenkumbi yabazali labakhona uNkulunkulu ufuna you know masikhuluma ngaleli gama lisho ukuthi worship leli gama lisho ukuthi worship lisho ku responda kuloNkulunkulu akusho
shothi kalabanye amagama makabathi tenkulunkulu wena uphilile kuresponda uthi yes Lord akuphikisana lokushilo. But Philip lana uyambuta uthi sidabathekela kuphi. Philip akasho uthi sidabathekela kuphi. Philip uthi kunganela udla lokungaka. Babona and namuhla ngifuna ukutshela something. Lokwenda Philip wacabanga ukuthi kunganelwa ukudla lokunganani. Lokwenda Philip wafuna ukubona imali kuqala. Weniwa ukuthi Philip kunemfalo la ukufele. Niyabona? Lo mfalo lesikhuluma ngawo la ukufele Philip akusiwo umfalo nje lo physical. Kepha lo mfalo la ukufele umfalo wekungakholwa. Umfalo wa Philip uthi kude lokutawendeka ngifuna ukubona kuqala. Ngeke kwendeke ngingakaboni. Uthini? Uthi uNkulunkulu uyaphilisa. Ngifuna ukubona kuqala. Uyabona bangakamphilise la emazulu angavuleka. Babona baba. Mangake kwendekeni ngingenda ini. Babona baba. So umoya wa Philip uthi uNkulunkulu bakakhulume wathi ngelizwi laNkulunkulu. Yena Philip ukhuluma athi ngelizwi laNkulunkulu. And umoya wa Philip umoya lomnene even eBhayibhelini kunebhotha lebeyigule for 38 years. Le bhotha lebeyigule for 38 years. Naye bebanjwe umoya wa Philip. Umoya wa Philip uthi bakathi Jesu uyathatha ikuphila uthi for 38 years ngikulesimo. Labanye bakhona namhlala okusesimene eside. Mhlawumbe kunentsaba lebembi kwakho. uNkulunkulu akarespond kule ntsaba ngoba asiNkulunkulu wentsaba. uNkulunkulu welive usebenza ngelive lakhe. Athi le ntsaba lena incane kakhulu kuwemfana. Uthi uNkulunkulu iyathi uthi inze kangakanani. Bakhona labangcwabo but namuhla uNkulunkulu uthi akukhulume kuwe ngesitolo esithi noma ngabe uthi letha umfana wakho kuwe. Yena into unika ijoke lakhe lelula. Le ijoke lakunika lona lilula kakhulu. Le ijoke lakunika lona ngeke uthi kufanele wena. Le ijoke lakunika lona litawufala kobo. Ingiya Philip kuthi ke Philip number 1. Kunenkumbi yabazalwane labadela nomoya wa Philip. Umoya wa Philip lothi ngeke kwendeke ngifuna ukubona umoya wa Philip umoya wa Thomas. Ngokuthi uvuke baba Jesu akavuke baba ngifuna ukuthi ibonele. Timbi tandatake ngifuna ukubona tandatake. Umoya wa Philip uthi hayi uthi yini? Uthi umbala kaNkulunkulu njani? Umbala kaNkulunkulu njani avele khale nje. Uthini uNkulunkulu njani? Babona baba. So umoya wa Philip ufuna evidence levele emhlabeni. Amen. Timbo taNkulunkulu tide bufakazi lobuvele emhlabeni. Mama ukufela imoya kaNkulunkulu kude imbo lengafakazi emhlabeni. Kuthi ufele lokuvela kuNkulunkulu. Hallelujah. But lithi iBhayibheli uNkulunkulu ufakazela livi lakhe, shethi ufakazela abafana bakhe, abafakazele ngetibonakaliso, abafakazele ngetimangaliso. Shothi indlela lengafakaza ngayo ukuthi angisiwe emhlaba, ngokuthi kube netibonakaliso, kube nema-signs and wonders. Ema-signs and wonders afakazela ukuthi mina ngivela kuNkulunkulu. Mina ngivela kuNkulunkulu. Bakhona bangwa mifakazela tibonakaliso netimangaliso. So ngifuna ukuthi ke namuhla ezisitabe sithatha umtimba waJesu, ezisitabe sinatha ingadi yaJesu, kunemithwalo letawususe emahlombeni. Haleluya. Ezisathatha umtimba waJesu, sisathatha umoya wa Philip utawuphuma hambe ngithi ngegama likaJesu. Ezisanda umtimba waJesu, umoya wa Philip uthi kungadingeka imali enganani. Labanye baphila kuSarali. uNkulunkulu namhla ufuna ukusikhipha ebuholweni lesiholako, ufuna ukusikhipha emandleni ethu. Labanye baphila ngemandla abo, labanye bakuze babe nemvo kufuna bayijulukele. Niyathi ukuthi bazalwane kuba nemvo loyijulukele kuyikhesi phambi kwaNkulunkulu. Kuba nemvo loyijulukele kusiqalekiso phambi kwaNkulunkulu. uNkulunkulu makaqalekisa imbotha uthi uyawudla umjuluko wakho. Shothi konke ukuphula ngokukusebenzela. But namuhla ezisitabe zomtimba waJesu kunelipheji lelisha uNkulunkulu alivulayo kithi. Lelipheji lelisha lalivulayo kithi. Konke timbo lesitawuba nathi badathi bayabuda bathi uyithele ngani le moto ledule kangaka. Uthi by faith. Uwakhe ngani lo muntu by faith. Ushade njani? Hayi ngoba umuhle by faith.
enjani lo. I decree and I declare in the name of Jesus. Kune bapromotion atawulilizwe emsebenzini wakho. Bakude usibeke enjalo wangena lapho by faith. Nitawuthi sekano ngebenzekhaliye. Banga balobona banobone wena wefa. But kwene enjani by faith. Umfana kudaza fuza labo bonke bakhona bathi baba wenisa mfole bakawanda wina umfana wakho bathi umfana wabebhili phepha into ayilakaphumu bawumuntu abone kanjani by faith. Hallelujah. Leli gama leshothi faith lisho ukuthi akekho umsebenzi kepha leli gama leshothi faith lisho ukuthi uNkulunkulu uyenda. And uthi lana Jesu Kristu uthi sitabonda ngani sitaba lokuse ukhona situation so kodwa into yinye ngokuthi uNkulunkulu ukhona la kusho kuye kuqala babona baba ukhona into yinye sibakabuka letimo letimembi kwakhe abuka lokumsaraundile abethu yacabanga athi ngabe ngitawuphuma njani lalela ukakasho uthi ngabe ngitawuphuma njani khumbula into yinye ukuthi ungubani wena. Na Jona kanze mkumbili kwakunezivunguvungu bebaqabanga bonke ukuthi bangaphuma njani but Jona kazaqabanga ukuthi angaphuma njani wayathi kunye kuthi mina ngingumHebheru wemaHebheru ngiyamesaba sivakathe kusho kana abanye amagama waze wathi kuyinye ndipo dingebe kwakho ebasiriyanga ebembi kwakho kudla weprofeti ethiwa Elisha lelithi iBhayibheli lekanexeku lithi iBhayibheli nebembi kwakhe umprofeti bekayimbimbi yebaIsrayeli elithi iBhayibheli bekunebembi kwakhe elithi iBhayibheli lebiyeba yaqaka into yafika mtshela yathi umprofeti safa kuthi umprofeti wathanda zonke Nkosi muvule bese babone because akaboni lokulenza ubonako kuthi wathi bakavule bese babone wabona umfule lendalela libonako namhla I decree and I declare akwazi ukuthi ubhekele nani akwazi ukuthi into ebembi kwakho akwazi ukuthi into ithandazelako akwazi ukuthi into ikhonwako badamla kufuna kubebetela ngokuthi konke lokutawendeka angeke kubeteke ngemandla akho angeke kubeteke ngemsebenzi yakho angeke kubeteke esikhopha takho but it's by grace. It's by grace. Can you imagine? Jesus uthi la kule kwathi uthi singathenga kuphi shokhala bebagama Jesu imali ethenga kwakho asekhulumele kuloti imali esifatini sakhe bedapha imali ayikho esifatini sakho ngalokuthunda Jesu unemali nenene ngalokuthunda Jesu baba bakho batasifunda sikolo ngalokuthunda Jesu lethu lefuna kutawu yakha ngalokuthunda Jesu imoto yakho ngeke bayidle ikole ngeke idle egameni lika Jesu ngalokuthunda Jesu Momento hambakahle anemulaluka kahle balethula Jesu emsebenzini wakho bataphakamisa abophile ngesamele balethula balethula Jesu kulethimo letawende barasekele brada kasandala uthi Jesu ngalabanye bagama mine nayo imali mine nguplas ngathema khona mina lisimba zona Jesus khombisa impilo yempala kaNkulunkulu umpala kaNkulunkulu akakavumeleki noma akukafanele athi ngite ngoba na Jesu akaza athi ngite akavumeleki umpala kaNkulunkulu athi ngiphethe leyabona ngoba uyasho ukuthi Jesu ngiphethe bathola isikhathi bekaphethe ayabamini kawukucabanga sekumele uthi uphethwe uyathi bathi uphethwe inhloko usuthi ususikana bebagaba lenhloko enkulu kakhulu kunawe ingubhensilwelo la ngekhathi upheve but Jesu akaphatha bekaphatha bakhona labavahona mhlaka yabebetela begama lika Jesu utawuthi bawufika noma simo siyebembi kwakho sithi imali umuntu lezatandla bathi bophinde lalela kutshela bophinde asenikele icabanga lembo bathi bophinde igolide lesiliva asinayo akusile intiniso leyo bebanayo phinde bekafundzele edweba beyakumdwebane imali lokuthi bekathi akanayo igolide lesiliva bekathi alabebangamanayo imali edlala wena sishosha wena uthi ngakusukuma wena
because once we understand alone, I don't have to tell them money. Oh my God, I said, who the Basala without Pumala, Basaki, the Makubi, he knows it down, the Makubi. I am a Koshanama Saganama, but I don't know it. I've never had a move. Who was it? We hit that one. I think innocent Veneta Baby. Think innocent Veneta Baby. Think innocent at the Hammer utamtumile pangalo mzalendo wafika watimafia declare miracle man according to 45,000 ebhange uthi uyafika yobisana futhi ukala ngala but just wambele umsimale ekweleti kanti mina sengideclare uma uyakhona afika athi umshini kuthi imali oyikweletayo bayilomnye umshini ngalesikhathi bakho umshini athi lo mshini thina sikukweleta imali engaka 250. But the machine, as the machine is collecting money, 800. What is the one that German? Just to the machine made to bear, and a man like to bear. Put Jesus Christ to good Timoleja, put Jesus Christ to the overflow. Yamia declare a Kamalega church. We are putting away the I go to hallelujah. The Bible is pizza with a solution and a tower. The Bible is solution and a symbol. The Bible is no better on solution and a call. Leandro wauti Jesu aze asebenzise isikhathini semfana wendiwa Philip. Jesu ukuze asebenzise 5 wetingwa na 2 wetinhlanu wendiwa Philip. Philip unenkinga yakholwa ufuna ukubona something uze sidle. Akeke sidle singabone. Fanele kubona something uze sibone. Shothi kalabemagama Philip kuze umzuze. Fanele kubona demonstration edekayo kuze Philip atawukala bonakale. Kuze Philip umzuze ufanele bakala bone manje kaNkulunkulu. Kufanele akala bone ngathi kulo yaNkulunkulu. A little Bible. What if Philip lokudla ngebalele ngicabanga wakhuluma ngelivile encane edelitsema wathi kunemfana nje lophethe iskaftini ayayayaya namhla ngifuna ukutshela leyo sozona waze waletha umfana wakho uNkulunkulu utakufida ngeskaftini nje abakiva labanye baphela imfana wathi waletha imfana wakho uNkulunkulu wathi waletha umfana wakho Jesu utakufida ngeskaftini utawusebenzisa nje iskaftini kuphela and iskaftini sitawushintsha sibe kule nyimbo iskaftini sitawushintsha sibe kulokuthi ngeskaftini nje kunetimbo letawendeka ngeskaftini kunetimbo Jesu latawudeka asebenzisa iskaftini la skaftini kuna 5 wetimbo. Now, Jesu indlela yasebenza ngayo akafuni yebo Jesu uma babhasiwa lesinkwa atingedeki kepha lesinkwa sipheli. Shothi babe bang 5,000 letikwathi 5 52 shothi for sure sinkwa sisinye besifida 1,000 baba. Saze lesinkwa safika etandleni taJesu. Lesinkwa siya somersault. Mama besikhamba Mr. Bread lesinkwa. Asekhambika Mr. Bread sesikhamba Mr. God bakhona baba. Mama lesinkwa besikhamba Mr. Bread ka Butterfield. Hallelujah. Asekhambika Butterfield sesikhamba Godfly. Hallelujah. Sesikhamba ngetool. Hallelujah. Waze wasida lesinkwa ushintsha simo sawo saze safika etandleni taJesu noma siyakhamba ka Mr. Bread lesinkwa siyashintsha siba kuleyivo sasakhamba Mr. Bread asasisa ka Mr. Bread kepha sesimumtimba waJesu kube besingayichaza lenzaba kahle kahle kuze ingqondo zami understand isingqondo yakho. Jesu wathatha inkwaleti 5 wathi bakabeka la tende ntakatsi nayo usikwa sekuphila waswahlephula nala wakho uyangena abe awukucabanga sinkwa sinye esikhathini ngakhona kunelilofu esikhathini for sure bekuthi layile ndale bekukhona for sure bekusilayile besikhona
so ukuze wena usitakale ukuthi wayitazwe basidla njalo esingwa wekuthi basuke bathatha singwa lesincane basilethe esimweni lesiphelele sekuphila wase Jesu yahlephula babona bamva kwase kubasingwa sinye akathi ukuthi bobani lobekahlephula noma bekalethisa noma bekenana ngani but little Bible badla kwaze kwasala I declare namhla utawudla kuze kusale hallelujah ngiyabebethela namhla utawudla kuze kusale ngegama lika Jesu utawudla kuze kusale in the name of Jesus utawuba ne-overflow in the name of Jesus utawuba ne-titim in the name of Jesus utawuba ne-vuleko iminyaka in the name of Jesus utawuba ne-phuphumo in the name of Jesus utawudla kuze kusale uNkulunkulu akekho emsebenzini wokukunika impilo letawuphela akekho emsebenzini wokukubusisa lokutawuphela even impilo lasinikela ayisiyo long life but impilo lasinikela i-eternal life shothana bekagama impilo lengapheli uNkulunkulu akekho ukukunika le-temporal but uNkulunkulu usekukunika loku-permanent utakunika lokukhonsako and little Bible bathi waletha esikhathini Jesu can you imagine esikhathini basilethe entandeni kaJesu balethe entandeni kaJesu masifika simo esandleni saJesu sishiya siba simo sekuphila mangabe entandeni kaJesu kade siba sikho kuleto daka wangena sibikile shothi leso sandla kunempilo namhla ndakunika siko lesiqhamuka esandleni saJesu lesiko lesiqhamuka esandleni saJesu sitawufike sikhanze Jesu ngekhathi kwakho and when Jesu esamkhanza ngekhathi kwakho utawusama usolitha kuhle kwa-Elizabeth a-pregnant bakhona bamvayo akhulelwe Johane afika Mary waqala Johane wasama solitha esiswini waqala Johane wabhabhatiswa esiswini waqala Johane wamukela ukubhabhatiswa esiswini bese namhla ne-baptism yaJesu ngegama likaJesu utawuba ne-baptism taba letimo letawele uthi lithi Bible Jesu wasithatha lesingwa wasimusisa nako ekugcina semcimo nako ekugcina lithi wathi makaqedza wathi bahlaliseni kahle shokuthi kulokukhanka kuJesu ukureceive ngokuthi uhlale kahle hallelujah. In other words, when we are going to say not sit in the house of the Lord, akusiwa mthowa ukuthi uhlala akusiwa mthowa ukuthi ube ngumuntu nje lento sobe but phola lo makwenda endlini yaNkulunkulu waphola lo takwenda endlini yaNkulunkulu yena something in the house of the Lord because Jesus semsebenzini wekumukelisa naba labahleli kahle bahlaliseni kahle shothana bemagama bogoga bahlale bofa bomkhulu bahlale bonke bamlabasha bahlale bofa akube ne-order shothi in other words in the spirit bathi labanye uNkulunkulu akasiNkulunkulu we-order uNkulunkulu we-order but i-order yakhe iyi-disorder emhlabeni hallelujah uyi-disorder emhlabeni i-order yaNkulunkulu ithi mawungabe uvumela kuba lokhuluma lift kwempilo yakho nawe one day batakulalela nawe mawushumayela nawe utawube bhikwamapha besikolo lomunye ukhanda ukuthi akafuni ukuthi umbakhulume lift empilweni yakhe athi afika mhlambe uba mthishela yena uba yimalenyela abantu ufundisa abantwana babe nemahunga babe wese inyawo understandable i-order yasebenza in the spirit wazivumela umbakhulume lift kwempilo yakho nawe utawukhuluma lift kwempilo yabawo shothi uvumela umuntu abe ne-lift kwempilo yakho vumela umbakhulume kwempilo yakho so that nawe utawukhuluma kwempilo yabawo shothi it's the order namuhla mawungabe uyimvotha kade yase-Sound of Glory vumela umfana uNkulunkulu akhulume kwempilo yakho vumela umfana uNkulunkulu akurebuke vumela umfana uNkulunkulu akukhutha akusole ngalesikhathi akusola ngalesikhathi utaba strong ngalesikhathi utawuthi even bantu bakhona batele nabo bangeke baze babe wrong because wena uvole livi leliqiniso lethi iBhayibheli wathi abahlale kahle bahlaliseni kahle sebenza i-order hallelujah so funa kubanika sonke sekuphila bahlaliseni kahle ukuze batawudla kulo mthetho ukuze batawudla inyama kaJesu abahlale kahle kuqala funa babona uthi Jesu ngifuna babona uthi Jesu ngifuna babona abahleli kahle namhla kune shift kunekho lentawendeka ngegama likaJesu hallelujah
kunembo letawendeka ngegama likaJesu. Haleluya. Elithi iBhayibheli lithi base bayadla daze tikwadasala. Amen. Kuthiwa wathi Jesu tibutheni niyema usozera. Shows in other words, when they in the house of the Lord uhambe ushiye kungenalutho. Uhamba ushiye khona, uhamba futhi usenza niyema boss. Namhla ngiyaprofeta egameni likaJesu. Ezisadla umtimba waJesu usanathi ingadi yaJesu utawuphuma ugcwele in the name of Jesus. Ndawufuna labangisozetela sidlo senkosi batangisozetela ngegama likaJesu. Batangisozetela noma sitaba la. Bede batobeka le tafula la. Sidawuvele siqale siphatheke. Washa nisile. Sawuqale siphatheke. Masikhuluma ngomtimba waJesu uthi leJesu kwenteni lokhu kube nemkhumbulo. Haleluya. Shothi onke lamalanga mabesikwenza akusho ukuthi mkhumbula masesidlo senkosi mangabe senda lokhu kusuke kuyindlela yekutshela yena noma kusuke kuyindlela yekuthi sikuthanza siyakuthanza. Haleluya. Kusuke kuyindlela ukuthi John 7 verse 37 la kukhona lo umile uJesu kukhona lo umile akethe kimi anathe. Amen. Na kukhona lo umile akethe kimi anathe ngoba lo lokholwako ngekhathi kwakhe utawugogota emali wemfuna ukuphila. Amen. Shothi ngalamanye amagama mangabe sidla umtimba waJesu siwudla lo mtimba waJesu ngoba nathi singuJesu. Devamos siwudla lo mtimba waJesu ngoba nathi singuye yena lona lonikana ngenyama yakhe. Sinathi ingadi yakhe namna declare ezusanathi ingadi yakhe konke lokungakavumeleki kuba Jesu utawumanifesta kuphumeleke phandle ngegama likaJesu. Mangabe lalela bazalwane ngikukhona imvelo ngicabanga mangabe Jesu bekungake kwenteka abe neenga niyebamos nivele ngitselela kula mabhodlela mangabe Jesu bangabe ngendeki abe neenga waze wadla lo mtimba waJesu ienga itawuphuma ngelifastela in the name of Jesus. Mangabe Jesu akaze saphile akakwele ndakho ngizokuphefumula emtimbeni waJesu akukho lokho. Namhla silungisa timbo letingakavumeleki emtimbeni waJesu. Ingani Jesu yena bekathatha ikalivasi ashaye abantu abashaye ngokuthi bathengise something la. Namhla bekalivasi letawukhala ekuguleni kwakho in the name of Jesus. Kunekalivasi letawukhala kupoverty in the name of Jesus. Jesu bekanjike kakhulu lengubo lebayigqokile mawayibala kuthiwa lengubo le piece yale ngubo bengapita umulo losebenza kuhulumende asebenze 3 years ayibeke imali yakhe ukhona kuthenga ingubo khona kuthenga le piece ngoba le piece beyile le piece lenye bekuyingubo yempriest lenye kuyingubo yemkhosi lenye kuyingubo yemprofeti but yini kuJesu umpriest bekathi bakafaka inyafakile umprofeti afake but Jesu wafaka lento ehlukahlukene lengubo shothi lengubo lebayigqole beyidule kakhulu kungako kwabonakala ivili bashaya inkatho bafuna kudayiselana ngale ngubo and bathi bacela kumele iBhayibheli lona nowaphona le ngubo wayidayisa wanjinga kakhulu bakhona labantu bawo shothi ngalabanye amagama mangabe kunembo lemanifestako noma loyibonile lengekho Jesu ngisinamhla itawuphona ikalivasi in the name of Jesus. Labanye bakhona lawo wena ubona again but kumanifesta lesimo sasekhayikini kuthi lonke lakhani le-asthma kutawukhala ikalivasi in the name of Jesus. Lomnye kumanifesta ukuthi lokhu mkhona nje namama wabulawa yini nami ngawubulawa kuloko nami natawukhala ikalivasi ngegama likaJesu. Haleluya. Mangabe kunema-delays elibelitako beyokuthi iBhayibheli asiyo imisila sinhloko namhla ikalivasi ngegama likaJesu. Noma abu-apply kanganani umsebenzi awutholi niba nihambe kade sisadla lesidlo senkosi kunekalivasi etawukhala ngegama likaJesu. Mangabe kunembo le-demonic lowayida lehlala kuwe lesebenza kuwe ingadi yaJesu ingena njengemlilo lovuthako and lo mlilo lovuthako into etawukhipha lokungalungi kahle into etawusearcha wena bakhona bamba lomnye uya esibhedlela yobuka ukuthi ngiphile kanganani namhla utawuhlolwa ingadi yaJesu itawufika ikhiphe konke lokugcolile itawufika ikhiphe emadimoni itawufika ikhiphe imimoya itawufika ikwenu ube kulokhululekile. Galatians 5 verse 1 lithi iBhayibheli bangabe imbozela ukukhulula nibangalaba khululekile sibili lebangla bakhulekile sibili and ndabangla bakhulekile sibili ndabangla bakhulekile sibili and ngifuna ukudemonstrate ngicabanga nje
uthi Jesu beka umuntu lonjani nami lo beka vela kuMaria uthi beka umuntu lonjani Jesu bekubendeki uvakala ukuthi Jesu ubese sewupholi accident niyabona bese ushayisa ikhumbi ngathi endlule oshumayela eSamaria yamnahla phansi ikhumbi bakhona baba namuhla I declare as a prophet of God makabe bekune accident lokho olungiselwe yona namuhla lo mtimbanale ngade ya Jesu into entawukhukhula lokungalungahle indlela emoyeni azange sesikenzivela ukuthi wa Jesu ube sona lemfonampilo bekasa usithi uyahamba wazi uyahasheka so kufonakala ukubukile nemo sozora shothi namhla umtimbo wa Jesu utawuletha iCovid labantu la ngegama lika Jesu batawumuntu abathi uphafakala uyadala amafutha ekuphafa amen haleluya utawuzayi kuphafa ngejeli noma kuphasa ngemakota ngelikota noma kuphafakala kepha batawufakala bakuthi ekuphafa ngelive laNkulunkulu ingabe Stephen Mosi lithi iBhayibheli wathi bayabembi kwenkantolo abantu Stephen bekadlala ivila kaNkulunkulu kakhulu haleluya so lithi iBhayibheli wabonakala afana nengilosi leli gama leso wabonakala afana nengilosi sho ukuthi beka sigaba lesebuye suke bawuba umbhudi wedlulile ba handsome wase uba beautiful uyedlula mawaba umsisi wedlule ba beautiful uzufika handsome hayi bakhona bamba nami utawudlula ngegama lika Jesu haleluya manje belive bathi hayi sisifunde sisiloko waba handsome mina ngithi utaba handsome in the name of Jesus mama umuntu utaba beautiful haleluya karama yara soboria matele yara basu here baraba ya daraba yore abashara baya here daraba here baya raba here Salamaya Ramase Hirara Hireba Ramasere Amaria Salamaya Urara Baya Ramosere Baya Rabashadara Who's one of Jesus Kurmaya Mazarwa? What has this Papa Ray? Arasaka Mulaba What's in the Unigano Boy about? What's a sheet of jar? What's one of them for the night? Let them protest card. If we have a team, let them have a team. If we don't see I can ever call. Listen, Bible is some shower. What Puma got, what Puma Mount. That was a let people tell our the teacher ever there in the name of Jesus. Hallelujah. Put it to the teacher and tell our way, come on, the chest. I don't get to the teacher and tell in the name of Jesus. Now, I don't think that they are just without the healing the down there. I don't think that they are just about to go down there. Lava shoda lava sedeve. Lava no matter kule mzalendo kona kwako. So the limitation. Hallelujah. But give a kamala, there's no limit, there's no boundaries. Buti mikaulo, buti mikwele. Namna ulu damu wete na share. Wende na damu kona waluta ukodu zunde gombele yako. Warabakusha na rabakasa. The Lord is saying, I am raising true worshippers. Mivuzat kodi dababe damoya. Mivuzat kodi delitiniso. Mamla bange bamkode na beskati na besimo. Lende udame sime somel pat. Lama badamkode umungulungu. Oba ufanele koda, oba ufanele tsamba. Elvive makabalans kudabade baruseke ramandele keparandelia. Kudabade bifula nedongo potamu. Idaunise umhlaba wonke umhlaba lomile. Udaunatha kule bifula nedawuzamwa. Bambanga ugijima nabande mbekele bifula bangaphume. Le mbekele bifula ngoba lo bifula uvulekile. Lo bifula uvulekile umhlaba wonke. Lo mhlaba uvulekile bifula uvulekile timbetobe. And which one will tower in the mighty name of Jesus. Listen in Bible. Batata singwa. Batata singwa basilete down the Duchess. Batata singwa basilete down the Duchess. Batata the fish basilete down the Duchess. Shota la banye makama. Batata singwa basilete Duchess.
Namuhla njenga Jesu walelisoko. Njenga Jesu, hallelujah. Ngiyadeclare njenga Jesu wemhlaba, hallelujah. Ngoba kusasimo lophila ngoKristu lophila kimi, hallelujah. Ngiyamemethela ngithi lokhu akusasilo libhiskithi. Kepha lokhu umtimba waJesu in the name of Jesus. Lokhu akusasiso sinakho nje. Kepha lokhu sekuyingadi yaJesu in the name of Jesus. And if you want something, now demonstrate that because it will take. As inside demonstrate. As inside demonstrate. Mama be wende ke manifestation. Shothi mtawonde ke manifestation empilweni. Lo munye uyafika kwanolwana. Mafika kwanolwana umnika uyamtshela ukuthi kwendekani kunetimbo lephuma endleleni okuphela bayisipendela bamclean akupheli kwendekani inkumbi yetimbo. Ngamthandazela manje ngathi akawanatha lamanje. Ngathi mtawonde kama ufike ekhaya beyangasakhona nje ukuyemthoyi waqala wakhona ukuthi ayokhama timbo daqala tende kwakhipha imbo langayathi naye babona bamba because umuntu basaqala kwenda timbo tonke timbo letingalungi kahle liqala liphuma emtimbeni wakho, haleluya. And itawuphuma emtimbeni wakho ngegama likaJesu, haleluya. Njengoba umtimba waJesu lo ndawu demonstrate ngawo, haleluya. Lengadi yaJesu okay sukuma yes. Now demonstrate how. Pam said that. Lord, I'm the watches, never says around. I'm never when they will the watches who find out real emphasis. Because long one and one from a couple of money. When they do what people in them and get away small lady, we have almost. Sometimes who puts a banana now, we have almost. But I'm not going to see. The symbol of good Gasona, Nanatis and the Katia Jesu. Who call a dog for the Catsquaw? Call a dog for Bonda and Catsquaw. Link a man of dog for Bonda and the if I would see who can do the symbol right now, who started the symbol, who is on as a Katia Jesu. The blood of Jesus, the living waters, living waters, living waters, living waters, living waters. Watch. Wale mfula nitao kupotea mekati wako. Wale mfula nikupotea mekati wako. Wale mfula nitao kupotea mekati wako. Na mama. Sasa sababu sipeke na vile sisi. Na vile pele yako. Wale mfula nitao hiva na vile pele yako nyalo. Mtimu wache sume kati. Mugani kutitia wendeka. Wale mfula nitao wendeka kupele yako. Wale mfula nitao wendeka kupele yako. Ndo mabeke sanda sakena. Uwe sofa nebeto. Ngoba kude kubelela lokukhona kune deliverance ledekabo kune timbo letikhathekabo randala bayoshakala bayandulubutsana bayadera base yerebelele basolo I want to right now, Holy Spirit. I want to right now. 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 I want to yes. We are not. The final question right now. Put it in the final question in Kakuma. And the doubt question in the name of Jesus. The doubt question in the name of Jesus. As you said, I don't think watches. Unem Fuselelo, the doubt of the Pirinea. They may fool and the doubt of the Pirinea. Now, flows right now, start the song of Stomugela. For Ashabatauta, Betelana, for Ashabaton Sita, Abayabata Bambu. The William Satila,
lo babuya lona. Hallelujah. Sicala ngempilo siya ngemuva. Wonke lokhona uyathatha umtheleleko niyabo sezona. Because usi Joshua mina ngihamba nemndeni wami. Bafundisile babefikile phela ukuthi ngabashiba ngabakho ekhaya. Awubona uyasidlo senkosi umshinga umfana wakho. Uthi wena umuntu obalithuluzi la Sathane nobalithuluzi la uNkulunkulu. Damkhona njani uNkulunkulu. Hallelujah. So ke ngicela ukuthi line number 1 etamukele then number 2000. Hallelujah. Asume line number 1. Bo Asha quickly sondelana. Abaye ba Asha sena abaye batawuthelela la. Uvuma. Ila babashela. Yafumina noma yasonzela. Nakalaye. Shall flow rivers of living waters. Kubera njalo badala. In your belly shall flow.
Why any business? Or why any business? Beyan. Oh, be any bad. What one border TV, no one border spoon, no one border swimmer. Oh, especially Nazareth. Beg your name. Not especially Nazareth. Oh, wow. Wasn't coming to court. Go 2001. Outside. Who are not born? But what are the children born out? What are them watching out? Okay. Where could we lose our children? Utangochele ukuthi lena isizini yakho lesi sikhathi sakho timbo liyashintsha timbo litawendeke empilweni yakho yebo mos akakasho uNkulunkulu kude lokutawendeka kubo ongibile ngizile ngibona iringe etandleni takho but mangibona iringe esandleni ngibona iyaphumuka bese ngibona iyangena I don't know kusho ukuthi David Paramo ngibona ufake iringe but ngibona iyaphuma le bese ngibona iyangena. Let the Holy Spirit usangithandazela umoya wema disappointments. Uyabona ukuthi umoya wema disappointments wabe ushadile. Awukashada. Because ngibona umoya wema disappointments. Kube ngathi ngaba khona umuntu. But umuntu abakhona bese uyayiyamana nje indvo lekungabonakala. Ngendlela engabonakala. But uSunkulunkulu ngambebelele isizini. Uthi bangabakuzanga ekhayeni sekulotsholwe akuzange sekuthaphe utawukhala nawe asekubelele konke lokhona bangabakuzanga sekulotsholwe ekhayeni sekuthaphe utawukhala nawe ngegama likaJesu akayibusise le Praise TV ihamba ibangapha umbozi in Jesus name uNkulunkulu uyibusise lento yakhona nebosisile in Jesus name ubisiste ngisamthandazela hallelujah so uNkulunkulu kwendele imboleshiyo bonke ngifuna ukubeka sandla tukwempilo yakho kunento letawurelease kunento letawendeka lo mthakazo lokukhala ngako namhla uNkulunkulu utawukwendela uyebongoza kuleligama lebonako I don't know ukuthi uthapile or thapsile or uyebongoza or thobile but into lokumbona ubani thobile sisi wakho lomntana adabosha kabaraba I prophesy in the name of Jesus. Lokukhona la kunengilozi namhla embi ngegama lika Jesu. Kunengilozi embi in the name of Jesus. Wokumthatha lo loya wena uyafa. Hayi bakhona baba. Wokumthatha lo loya wena uyafa. Asakutshela something kunemuntu wafika wathi imali yesikhwama sebusiness yakho uqale ama business fail kunemuntu wafika wathi isikhwama sakho wavala wavala impilo yakho usiqhubekele business but uSunkulunkulu ngakutshela ukuthi iminyango yakho ivulekile namhlanje imodelekile empilweni yakho imodelekile and as isabona ngibona kaJanuary mhla ka18 uyabona kunebo letawendeka lengazange seyende uyabona ngibona into yakhaxe empilweni yakho ngibona umfana uyasuka emahlombe akho ngibona uNkulunkulu wendimbo leshana ngazange sebe khona and lesi sikhathi sakho ezibekathandla kuwe iminyango yakho yavuleka ngathi imbothi yendeka rapaparasuja in the name of Jesus receive the fresh fire in the name of Jesus deliverance in Jesus name. Okay, so I'm going to something. Why am I going to baba? But if I say ngibona munye
Wameskela. Ngibona 2 ngase ngibona munye. Bangakuyala bakhona. Munye. Leba yi2 wameskela kwasalama. Lela isizili yakho. Makumprofeti waNkulunkulu. Kude for the tower de ngabawusubala ne. Ngibona receiver icingo ilandline uyema mos. But le landline lena umsebenzi I don't know. Wenda uyabapheka. Ukalipheka. Uyabathi. Akwathi. But ngibona ngathi bakubinde ngaphaneni uyema mos. Noma siyopheka noma siyosupply but ngibona supply le ngaphansi. And lela isizini yakho ne. Sikhathi sakho congratulations bahlala phansi. Can I prophesy? Can I prophesy? Can I prophesy? Can I prophesy? Rabadisa. Kule kama nilivyo like zotwa. Tofa zotwa. Zotwa. Tofa. Who is Zotwa? Karos. Perinos. Karonofalit. Unesis. Uje. Yobanesis. Yobanesis ma. Ana sudah berada sudah yobanesis. Top. Top. Wadi kulungula ebaza kulungula katoni nguma ke shift lo patu mpita kalika kulungula katoni kona ile kala la fika kulo hapita lo baba kalika atuke kaza na bakala babona kai kulungula yakumbula bade barusha kele bandro vele Wale mfura kuchela yona namhlambi kwaNkulunkulu. Nkulunkulu wakho enkulunkulu lwelabo. Kube nkulunkulu akekho ngapha wena sofile uyakwadlo. Lo kubona ufakesiya kanje nkulunkulu ukhuluma something. Uthi wena kunesiya sakho labahamba bayoganga ngathi uyema mos. Bathathathwa kulo ngekho khashane nawe uyema mos. Wathi bakathatha lesiya wayoganga ngaso. Lethi kubedvama kwendeka kuwe makungakaphathwa inhloko mpasinye makasisinye like lethi vodendeka bekufanele ngawe na wafa but uNkulunkulu namhla akutshela izaba lethi mnanzi ukuthi lethi khali bethola uqondiswe kuwe solutivika but yalo lethi khali iqondiswe kuye lolwa nawe and uthi uNkulunkulu angeke aze afe akabone inkathumulo yaNkulunkulu Nega faka kaibona kathule yaNkulunkulu akakaboni kuhle baNkulunkulu lekhulu baNkulunkulu haleluya angeke azafaka kaboni uyeba mos because ngibona uyahleka uyeba mos but mawuhleka but ukubona ugibela imoto but le moto lelo igibela kusilo lohamba ngayo njalo uyeba mos but le moto lo igibele ngibona iphakeme vele le moto iphakeme le moto and iphakeme le moto iphakeme le moto and iphakeme le moto and le moto iphakeme le moto le moto iphakeme le moto le moto le iphakeme le moto iphakeme le moto ay receive karaboshanda le moto iphakeme le moto bamba sengayibuka in the spirit ukuthi ngithi ngibuka ifortune uNkulunkulu cha ngithi ngibona iIsuzu uNkulunkulu cha but ngibona something like a Range Rover not in range a Range Rover la imoto efuke manje bakhona bamba nathi moto ethengisaba manje ngibona le moto and le moto bayibuka batheke ibuka kulama point ngiyibona M4.2 like labo petrol lebadlako uyeba manje but ngibona ifaka diesel le moto uyeba manje but ngibona uhleli kuwe ayabashuka labantu laba and ngithatha ngibona tikibulala doro lisika yena ngomukwa ubona uzuyasho lamakhusta labranda azika labranda wathelia ukuthi yena ngathi bengathi ukuthi lokho akusebenzi lo ubafuna bangwa uNkulunkulu walo flow uyaphila uNkulunkulu walo mfombatane lo uyaphila
and ndingotawudeka ngendlela lephakeme. Ngifuna kurelease i-anointing, le anointing le utayirelease itawuta even ukuta yakho ekhaya. Dance. Imfuyo yakho yanze. Because njalo ukubona nokubona ingulube. Uyebo. Usho ukuthi likhona lokubona ingulube. Mbani obona ingulube? Wow, say wow. I declare that the Baba Mukoro Zamakali business, not that now since they have documents, Makora never pulled down. Not that now since they didn't paper, now can't a thing for. Now can't a thing for them, Kamalaga Jess. We let him on the town cattle. Mama, the Baba be promotion they have, but I release around the name of Jesus. Mama, the Baba be application they have, but I pull that I'm coming Kamalaga Jess. And let's just cut some. We almost. Mama, the son that they were there, Kamalaga Kamalaga Jess. In Jesus' name. Parono Villa Eredos. Where is it down there? Hey, I think we're going to prophets, man. I want to get prophets. Professor. I'm not to get to down to the prophet. Get out figure, now the massive levels. But my friend, the most the border is in Guru, wherever. The border is in pork. But the mother is over the pork, the border the pork, who are taking the food away, the Guru. Now make a show in the way so that you don't want a prophet again. That's why there's a prophet that will train the yam. The Messiah, I'm going to go. What I'm going to happen now? I am not going to the yam. It is done. So this is concept because okay, in fact, without the right one. Nibola mamfika ne mamsuma net bulube ne tawukita loti ngibulu emva kwesikhathi kathi tawutala la nemle sibusiso sekunyathi la kwamle ekhaya and you tawuze. Congratulations. It is done. Okay, because of time mashala pass. Because of time ngifuna ba fast niyo ngosozolona ngivele nkonza khona ukukhuluma levi nkonza khona ukukhuluma levi sitawuthala pass. Amen. Mkhaya lokho kwendile u-invited igilozi lapha endlunkulu yebamos u-invited gilozi akukabi nje bandla akho kephambi kwenkulunkulu kule gilozi lesivele thelekile talenda lapha uyebabo idawusimane yakadaba zabantu kule babula batawuma ngibona kusukuma sigodo ngibona kusukuma bamvu bathi akube nje akukabi nje uyebabo and ngibona sonke isikhathi bemangakini uyebabo and uthi uNkulunkulu kude sitande sitawuthathwa emndenini wakini ngegama likaJesu sitawubuya sibe khona bakuprofeti waNkulunkulu ngibona bikwakho uyavuka but ngibona kuvuka libandla laphayana lapho lelitawuma libe elitabe ligcwele uNkulunkulu ngegama likaJesu and uNkulunkulu lokho kwendile ngeke uzuswele futhi angeke uzulaphe nebaba bakho baze bahlupheke in Jesus name. It is that emangele bemthunda uba nemfala ngicela usuku umuntu la ngicela ukuthi imoyile ngafika bese ngiyakuthandazela uvumiyeni wakho emakho khona la over sasonzela akekho la yabale siswe makuyeva mos mlomfana nina ngakho baba bayifo banganani lomncane lo so vele lemfana bakamkathi umbaba madamla ngakuthandaza nawe lize likho kuyeva mos nokuthi udaba lesisu kunempumelelo lenkulu letakuwe lethi iBhayibheli luqobo laNkulunkulu lithi lingafika lisenda silone uyeva mos so wena utawuba rich wena uyeva mos ekhala ukutawuba nemali utawuba nekudla uyawubona umtimba lo but utalomtimba ngokubona ngako uyeva mos lotawuba khona ngeke ube sidudla but utawubonakala usitimbo thamba kahle uyeva mos because yalo ubukeka nje umuntu ohlala khala ngetimali timbathambi kahle ekhaya kunemsimbe ekhaya bathi indzawo nemathi kuyabangwa uyeva mos umbango wendzawo wensimbango basimo but uNkulunkulu utawulona namhla ngegama likaJesu ngimotawuhamba in Jesus name ngivule benya can I prophesy can I prophesy une favor lekhona uyamemba sisi sukumumele nyawo uyathi wena bekufanele ube ngumuntu lomkhulu wena wafika ka standard 5 mbalo wapasa second class nguwe phela la ngokuya ukuthi sipasa ngale esikolweni uyakuthi sipasa ngale esikolweni
Uyalithi siphatha abantu. Wena befuna ube ngumuntu omkhulu kunemfundo waganga ngawe. Wabamba kule ntambo usafuna standard 5. Nebamana labaganga. Fika ngumfumbo yakhe. Ukufuka bomvuyo asemtshele bazalwane. Une glory ehlobo, liyebo bazalwane. Une glory ehlobo. Now when the service, the service yakho prophetic liyebo bazalwane. Now uyenda kulomnyaka, uNkulunkulu yonke kulengenda kuba irevelation. Uyofuna ukubakhamba inhloko, liyebo bazalwane. Uthi bana ngathi. But now uNkulunkulu nawufaka iPurpose, liyebo bazalwane. Khona thoda se sound of God. Ufaka thona mawabuma ufaka something like it too. Lokhombisa something. Angisho but ngifuna ukunike revelation kuze ihloko iqoqa kangakanani. Liyebo bazalwane. Inhloko iqoqa. Kodwa la mama bevela kwalithatha into ufana wemba lokuqala lokulandelela liyabona mos. Kule revelation ngifuna ukunika yona. Hallelujah. Because yenze bathi ungavumela umfana amapheka abathithwa kuba inhloko. Themba nabapheka umbaba. Labanye bathatha tag labafane beni liyebo mos. Mara kale mawuma wafika isihlobo sakhe lesigabako. Sabe sathatha. Wena ngawukhashane sisuyema mos. But uSinkulunkulu kune favor lenkulu kuwe noma ngabe sebazabe ngathi kodwa utawukhaqhela. Uyaqala mos ufika. Ufika mos 2. But khona ngiyangakubona empempeni ukuthi waphasa kanjani. Angikwa. So, ufuna ukuthandaza uyema mos. Eliyakuthandazela oshando rabasha. Prophesy. Ngiyakuthandazela kunembo letawende ngakuwe. Kuleli viki ngibona Wednesday ngabo 2 starts. Wednesday ngabo 2 starts. Awusebenzi. Bukhona nokutawende ngabo 2 starts. Bakhona bangabo. Bukhona nokutawende ngabo 2 starts namhla uyema mos. Lokho kutawende ngabo 2 utaba umbangaliso. Wednesday ngabo 2. Because ngibona umumvu lo wakwasebenza endlini. Uyema mos. Lo wakwasebenza noba kusemarket la noba kusendlini uyema mos. But khona lokutawende ngabo 2 Wednesday. Ngibona umela ngembili uyafakaza ukuthi uNkulunkulu uzovele wena njani. Uyema mos. Bless you. I'm putting minister here. I'm putting minister here. Hallelujah. Can I prophesy? Prophesy. Oh, I'm going to tell you something, ma. We have a boss. Mbona le kaya ke lo chulo sebang lo bona. Bia la la lise ba lo bona ko. Ase kutshela something about it. Bonke kuma sound of glory bayalo chulo lo mafutha safa bayalo chulo ba. Ubala bafana sidala serious. Uyevamos. Batakulobola because mbona bayakulobola uyevamos. Ibanzi imbanzi. Olibanzi ngesithinjana ne? Bona lo yini imbanzi bazalwana bani what so? Lo kodwa ngafoti nakatekiwe sebamlethile bese yavuka isebenza bazi. Wayishapa kaya nombe mali. Lema. Lema ngilokufotwa ngamakoti ne? Bakuthatha ngemshado mos. Yes, abakuthatha nje at all. Abakuthatha at all. Ukona mie. Ode mie. Hayi mama ngifuna ukushadisa mleya. Ataze bathi ngiyakhala. Bathi ngibone banobona uyeva mos ngibone ngene libona. But wathi kulula ngikhulume ngelipanze uyeva mos. Akathi noma ngiwe noma bamba bakho bathi khona lokutawende ka 2020. Uyayivuma? Khona lokutawende ka 2020. Prophesy. Khona lokutawende ka 2020. Ngamachi mhla 21. Khona lokutawende ka 2020. Ngamachi mhla 21. Rasukarabasha. Umbala kwefina. Umbala efina kichini. Ila siboni yama. Quick. Mbongani jamu. Yaphela ingoma. Sayihlabele yaphelele emoyeni. Awuzobali ngapha. Ha? Sivi. Sivia.
Sive wakabani ngibalole bhuti wakho nomunye ungisive yona Sive utambonga uNkulunkulu ngalomfana wakho lo utambonga uNkulunkulu ngalomfana wakho because ngibona ngimeka grade 6 uyebo mangimeka grade 6 kanje ngibuka grade 7 ufunza manje grade 5 but ngibona kumeka grade 6 uyebo mos but ngibuka grade 7 kanje uyebo mos but mangimbuka grade 7 kanje ukuthi uNkulunkulu angisho ukuthi khona lokutawoneka kulomfana maka grade 6 amen khona lokutawoneka kulomfana maka grade 6 ukutho wakhe uNkulunkulu tawufuna ngawo ukuthi aba smart kwedlula bonke labantwana la class amen uyebo uzobaleka wala Sive ayisizwe Sive okay kunesibuso lesithathu wasizwe egameni lika Jesu ibodiyendela ngegama lika Jesu ngegama lika Jesu it is done asayendela sayelo abazali senjo sakhe uthi ngalive linye lelivele empilo kaNkulunkulu niyebo live linye lelivele empilo kaNkulunkulu ngilo lingashintshi impilo yakho amen live linye lelingavele empilo kaNkulunkulu ngilo lingashintshi impilo yakho amen Ubi baba mfana wakho lo mfana ubaba wakho akekho sokumele inyawo khona ngifuna ukudla kunimali ngiyendlula Karabosh akwekala ufika la what's that what's 3 bayathi simemo lele ngemile yakho yebo uthi ngolo la kuche uthi kodwa ni moda kanze ngokwela wandimbolesha Revelation la ina uyebo elokulo la kuchela kukhali noma abahambi lomthembile bani ukuthi abathembekile kuwe still receive hallelujah senzela mshana na ukuthandazela sukuma mshana ukuthandazela wena kade munyalibele lo mfana mele bole tawende sikhathi sakho sethubuseke lesiyeba ngokuthandazela sikhathi sakho sethubuseke ngibona umuntu lotawufika lotakuconnecta nemuntu but umleta connecta la ngibona uyaphuthisa but angubona ufuthi esikoleni esishiphile uyeva mos angubona sitaba i-private school like lesikolo uyeva mos and ngubona uya-excela uyeva mos ngubona wena matric futhi kule sikolo mhlabe ukuthi wa-matric uyeva mos and lesi sikhathi sakho uyaphakamisa uSikhulu akutshela ukuthi impilo yamakuwa itawushintshwa kuwe uyeva mos uNkulunkulu uyakuphusisa because ubona uyakuphusisa ngawo uma usenza isikolo uyasebenza then uma usebenza utawusasebenza uqhubeke ukufunda ube nedole livulekela ephandle kwalelive lelive likhuluma ngala likho kusanda uyeva mos lelive likhuluma ngala likho eAfrika uyeva mos lelive likhuluma ngalo lingakhashana kwetulwandle uyeva mos and lesi sikhathi sakubeka sandla nyalo ngiphula onke ama-delays empilweni yakho ama-delays ngokonke kwakho inbondi yathuma and inbondi yahlangana iminyaka yavuleka your life will never be the same rakushandalabagosandaba it is done hallelujah it is done ngifuna ukuthi wonke lophethe i-document khona awuphamze sandla uma khona iphepha loliphethe or something loyiphethe lofuna ngiyiphetha ndawonye so sandla ngifuna bona uzibangaka 1 2 3 4 5 by 5 6 by 6 hallelujah how are you sir Ujali pas umele dinyawo sir umele dinyawo nakweka sandla tukompele yakho ngembe makama la it's your time uyeva mos it's your time to laugh uyeva mos sikhathi sakho ukuthi uhleke uyeva mos sikhathi sakho ukuthi uhleke because umbone ama-Bentley's laphelele yakho lamakhulu uyeva mos uyasebenza awusebenza bona ama-Bentley's lamakhulu uyeva mos ama-Bentley's uzama phusha impilo yembili sometimes uzama business but into lingahambi kahle uyeva mos but namhlanje awuchakha team for kunesibongo like sibonako like mamba something like ma but lesibongo ngiyasibona ngisibona khashane nawe uyeva mos mangithi sibona khashane nawe sibona ebhudane nawe uyeva mos wakabani bakho wakagama
ngigama lekumva because it's like ma uyeva mos and usikhulu la uthandaza kunethubo letaposhwa empilweni yakho lekufuna likhacheke uyeva mos and itawukhacheka ngendlela lephakeme and usikhulu la kutshele ukuthi wena umuntu lomkhulu wena but sandalo zama-fight uphumelelo wakho uyeva mos but namhla ngiyareleasa tonke intombo tawukhacheka ngempilo yakho ngubona uhamba eSouth Africa utakangwane eSouth Africa Swaziland South Africa but usikhulu lesi sikhathi sakho uyeva mos and ngifuna kuthandaza ngibekethanda kuwe your life will never be the same iyake yavuleka imimoya iyahamba lembibi ngegama likaJesu sandla saNkulunkulu selukusebenze in Jesus name. It is done. Ukhona umlomo simpiwe la something like simpiwe spiwe Uwe spiwe Ungwana Bongo senzela spiwe You know Senzela la Uwe lo spiwe something like spiwe simpiwe Bongo kudle la bakasonge Anamashoningalo Audalelo Anamashoningalo Himudila Leli because of time. Time is scarce. Kuna mwana mfuna mwenye la mbobombe basimpiwe la mbobombe la mspiwe. Ombala spiwe ombala umsimpiwe. Ombala umspiwe. Kuna mwana mfuna mwenye la vitlonge uyenga mosi. But don't let me mfuna ubaba kishwa lishaba la ubaba mati ufuna kimo moya wakele uyenga mosi. Na tanaza longa nemo le dawo de uyafunza sisi uyafunza funza grade 1 grade 2 tawupass uyevamos tawupass bamsadala ndeni na ubekatanda ndimbo tawonde ngegama lika Jesu fana modele kuna umfana akho ngegama lika Jesu yonke ibole demonic yahamba What I have put I have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Receive. I went there and I go. I release a blessing. I went there. I release a blessing for spirit in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. I went there. It is done. Hallelujah. I said that that's where I will go. Okay, namla la utana zela ema documents they also zela but if kuna tana zela wena magengwe sikume linyawo bathi ngibona uyafundzisa le class lapho but never bana bayithule befanele basali nje libakhonakala ngaphandle kwalabo befanele bafail uyevamos but sonzela funa release grace labo funa release grace noma ngasonzela nabo bonke lo hamba I want to release grace lesibese ngiyathanda hallelujah Kune maparafasa hansale basi mabangela la kule exam room basuke no mababene lwalo bangabhali manje umuntu ukhala ibindiyembe kube ngathi lembi wabademonic beyikamenta afuke kakhulu ke exam bathi silwane kanti umuntu ohlala bafundisa ngo niyo mama manje ngoba sikhona la sidabulungisa lokho la niyo mama
and njengoba sikhona la ngibona iklasi lakho ukuthi abalikasi lelibona kunalamanye amaklasi yebo mos bamana nabafundisako bataba number 1 kunalamanye amaklasi and usikhulu la kutshe ukuthi lesi sikhathi sakho kunetimo letawukhacheka kunetimo letawukhacheka uthi umuntu nje angiyalela lidimonali lebe ngenta abafana nabayi2 bangakhona ukubhala kahle bathi bafike eklasini kube nelivalo baloko kuyahamba ngegama likaJesu and itawoneke imboleka zanga siyendeka bambeka sandla ngegama likaJesu kunemfana lembona I don't know nolwazi unjani performance yakhe esikoleni yalo sowehlile because lokho lebengibona bengingehlela kuwe okay bazengicela mama umthishela utojoyina la mama beje umthishela eclassini la mama ufuna join because kune ma backlist mama na baba mama umthishela ukhona la noma abawufundisa umfana manje ngeprofession yakho umthishela sonzela la bembili kuyinto bajoyina umthishela sonzela la bembili bonke bothishela basonzela la bembili haleluya mende umthishela konke haleluya. Thank you, Jesus. Lelivangeli. Ngithandazele bamfana libafundisako noma bawufundisi movement usesikolweni la ukhona khona nawuthandazela leso sikolo but uSunkulunkulu akathandazele bona kuphela aphinde sanekuthandazele ama promotion la kini sekuhleli kakhulu la kuhleli khona sikhathi sema promotion bazana ndiyabona lo umthandazela umthishela eminyakeni lontango nabe ngithandazela lapha labasebenza ebhange labakhona namkhathi lwenevo wasozolwana ngoba bakhona labasebenza ebhange labakhona la nevo wasozolwana But I'm talking about the promotions that are released. Talk the people that tower, talk the people that tower. Then they pay in the name of Jesus. Hallelujah. And they will tower the Gamaligaches. They will tower in the name of Jesus. As if we are done to go every day for coming down, another paper, Magan with another people did down Katrega, who never found a dog to tell Habarate, even young and down to them, Gamaligaches. I can't even find. I can't access. Bakana bafunza bana boyito baba bafunza na class kola ngelo kuta grade 7 lokho na enjoy grade 7 standard 5 boyito bajoy uyobukala sasa what you release grace kola lewe afaze empoli uthumbanake bebaye kule bathi speech and what hallelujah badofana bephepitwa yena leyo sozolwa phepitwa yena nje pizza bitwe yena leyo sozolwa because grace might feel like negative right now ndanisiza lonke amen taba nemlilo taba nelithobo letafloor la kini utaba nemvuleka kweminyango taba nemvuleka kwethu kungesabi futhi uyebona utawuphumelela because ngiyakubona njalo uyaphasa uyebona utawuphasa uyebona and utawuphasa kahle uyebona Mama kushwele taba second class but ngeke ube first second. Kulona kusoke. Yawuna na ukufana ndio. Ngubona hapo yofunza embekele ukufunza boya. Mbona ufunza high school yako embekele ndio. So when did I'm to give me my phone up my go apply for it. Angawe. Angawe apply for it. Baya kala papoya ndio. That's bad at school. Everything is bad. What I'm around. Hallelujah. So now that's the good way to put it on the day. I'm going to be a model with us on the day. Praise. Open the my belly and also we are shut. We are shut. Jesus. Then come on, I release the fresh anointing. Fresh anointing. Send me the Mama fresh anointing. I'm praying about passing over to in the name of Jesus. We can answer that about the way. I said, feeling up to Baba Saba Fundisa. Our fresh anointing, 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 fresh
uyayobhala kusasa in the name mthombo wakho akavuleka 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 Jesus. Nobody come up. Neliso. Congratulations, Neliso. We don't have. Kuna bamshute lapha. Bonke labasuke lapho lo mfana nababa yena abantu awuphasanga first noma ngemarriage. I commit bona kubhalwe marriage ngenhloko yakho. But we are debater, is it a first or marriage? But I release marriage. I release abundant in Jesus' name. Iminyaka ivuleke in Jesus' name. Iminyaka ivuleke na usemile ngomama wesikole ngode people in the mighty name of Jesus, it is done. Abundant na kuwe mse umana stand at 5 uphasa uphumelele in Jesus' name. It is done.